Hey guys, jotono phung kaham, hai ni kwtal bono joto lamsono phai tong pai kha kai kaham no hinwi. Hinkhe ta hinkhe ang bro thana jugal jak hinkhe ang hinkhe kisa bazar thang phaikhe do, hinkhe bo kisa samung ang bazar thang phaikhe. Hinkhe bazar thana swkang no vlog khlaina gana hinwi, tam hwnmale eto din hinkhe vlog rwjakya. Hinkhe bazar thang aro hinkhe kisa tar bo mano hinkhe waisa bai aro thangwi nai. Tabukno vlog kisa khlainai, video edit khlai par pore se video sarang nai do. Hinkhe chini ro hinkhe tusuk tower manya kisa kom ta hano. Jemon tabuk video upload khlaikha hinkhe hai 2 ghonta, 2 ghonta rok to nangnai video upload wngnani 5-6 minute hinkhe. Hinkhe kwbang hinkhe to kisa kom no nangnai. Hinkhe ang blouse suma tongo, abono ang no phunuknai, hinkhe aborok subui tongwino kisa vlog rok khlai maliya. Hinkhe ta hinkhe tinta blouse subjak tong do, a bade teibo subjaknai tongkhu. Abo hinkhe tini sari rong hoite subjinai. Hai kisa kisa sumano besi kwbang sumya tam. Hinkhe bo phuaini samung rok pai pai kha hinkhe mai chana tukuna si 11ta rok bai thangkhe chapai nungpai, ar pore si kisa rom hinkhe aro bwsa bo tongo hinkhe bwsano muthuk pai akhano si tei subjaknai rok kwlai hinkhe. Hinkhe no yang waisa yang waisa khe kisa kisa somoi mano hinkhe aro no sugo. Hinkhe waisa bai achugwi sapungo sukha hinkhe le salok duita to blouse, duita tinta to subui pai mano, hor bai sal bai sukha hinkhe. Hinkhe time si maya hinkhe blouse kangsa suna si 2 din rok nangwi thang. Hinkhe ang no tak blouse phunuknai. Bo hinkhe hamjwk kwtalni, kunya kwtal ta hwno. Bo biya tong ta hinkhe subri kwlangmani boni biya. Tala hinkhe bo rijak. Yango hinkhe kosom colour. Ta hinkhe joto besibak golden mang lagai paima hai. Iro hinkhe kuphur tong do, hinkhe kuphur lagainai tongma se. Hinkhe kuphur bai besi mwchang kugo ta. Haiphano bui golden se sai kwlangjak hinkhe golden lagai rwkha. Bo hinkhe ukulukni design. Ibo bo ukulukni design. Bo hinkhe huk lagai jaya kho, olo bazar thang phai huk lagai sinai. Time kwrwi wngkha. Tei kaisa kwchak tongkho do, tei kaisa ri tongkho no. Hinkhe kwchak colour ni. Se naithok kha taibo hinkhe. Hinkhe boni lotkon. Mo bo hamjwk kwtal ni. Bo hinkhe ukulukni design. Bisi hai khe saka hai khe subui tong. Baba. Hinkhe e tinta no blouse subani hinkhe o blue, nil colour bai kwchak hinkhe swkang submani do. Hinkhe o kosom hinkhe miya phuru subkha, miya phuru kisa somoi hinkhe miya phuru subpaikha, horo subpaikha. Tei sudu huk simi lagai janai, tei sakha nana phainai phano sari o sari rok hamya tamo lang ta bazar thangnai khe bazar thang phai si huk rok lagai rwi thonai. Hinkhe tai duita tinta no to sairik bak khanani hoite se suk mansinai. Time kwrwi mang, time kwrwi mang mar sara se. Yang ma pai khlai te bachano bwhai suk dai twi bachamya. Jeri thangkhe 6:30, 7ta, 7:30 rok bai thang. Bachanani ta hwnwi. Kwchang hinkhe bachajakya hinkhe bachai phaini samung tangnai tangkhe no 8:30, 9ta rok bai thang glak mai rok. Hinkhe jephru ama song hinkhe to aphuru hinkhe ang kisa baireni samung tango hinkhe ang songphuru hinkhe to ama dukan rogo achuk tongo hinkhe haikhe no yang waisa yang waisa wng tongo. Hinkhe besibak hinkhe mai mui songma hinkhe amano songjago do. Hinkhe ang hinkhe kisa kom no kwlaio. Tei mala aphuru hinkhe ang yang Baire rok samung tang tong ama sopro hinkhe ri rok sunang se time mando. He khe ang suk time maya. Hinkhe tai kaisa kok hinkhe. Hinkhe tai kaisa kok hinkhe, ang jephru mai mui song khe, aphuru hinkhe waisa wuisu video rok khlainani hinwi mobile rok nana phansi time kwrwi, tamo hwnla mama tongphakai tongo, dai kwrwi joto mani tongo. Hinkhe bo muktwi rok phaide ba hai borok rok hinkhe kisa mai mui phat phat ma songo, hinkhe ang aphuru hinkhe tei video khlaina time se kwrwi. Hinkhe jephru bo kisa nila la tong hinkhe aphuru hinkhe simi kisa misa mai songma rok video khlaijago. Hinkhe ang mai mui songma rok video bo ta khlaijakya. Ang jeri hinkhe video rok khlaijak hinkhe bo kisa time kisa sodong thangkhe. Ani mai mui songma bo tak video tai khlaijakya. Hinkhe ang tabuk video no edit khlai pai si, ar pore si upload khlainai tini hinkhe bazaro thang twi jak. Aro hinkhe tei kisa tar maya deba anjari. Tabuk hinkhe video upload khlainani bagwi video rok edit khlaina gana. Hinkhe ani mama hinkhe nogo kwrwi patak bai wng thangjak. Borok phai hinkhe jugal yakani bazar thangnai hinkhe ang hinkhe tabuk kisa kele ta hwno jeno phano. Hinkhe jodi bwskang swkang jugal tonkha hinkhe moro bo khlaina nangnai hinkhe anjari waisa bai jugal yakani vlog khlai si ta hwno. Hinkhe tei masa hinkhe tei school thangjak. Hinkhe guys, tini bangwi video isuk tini wngnai norok bai malainai next video. Hinkhe naigana tini bazar thangmani video khlaima khlaimaya. Nai nigana. Kisa dojak hinkhe to khlai manglak. Kisa nila la hinkhe to khlai manano satung bo khlai phai. Tamale ang tak nogo saichung joto yang dogana ma. Tata.